November ni 16, 2025, Sunday ni a ni a. Nitin Sabbath School zirlai, ka channel mi rawn thlirtute, duhsak taka min thlirsaktute chunga lawmthu ka sawi a. Vawiin Sunday ni hi hlim takin hnathawh nan te, ṭhenkhat chu inkhawm nan te kan hmang ho dawn nia. Chawlhni erawh chu ni lo a ni tih chu i chiang ang u. Nimin kha chawlhni a ni. Nimin khan kan inkhawm laiin Divine Service kan hman ṭan dawn chian phone, ka phone a lo ri a. Kan nau Teu a kan ti mai a, Teddy a. Lunglei Pu Lalkunga fapa boral thu a farnuin a rawn sawi a. Kan hma lawka u awm a, kan han hrilh nghal a. Ka insiam sawk sawk a, tichuan Divine Service an rawn bang a. Pu Zothana motor kan la, kan then, Kanghmun prison ni lo, The Final Messenger ho camp-a awm lai a ni a. A boral a pawi kan ti a. Aizawl, Zotlang aṭangin mi paruk kan tlan phei a. A ruang kan va thlah liam ta a ni. Khawngaihthlak khawp mai. A fa te na te sia, mi dil kal rual emaw lek an la ni a. A unau, a u, an upa ber hma lawk khan a thi bawk si a. Nu leh pa an nei tawh lo a, tunah chuan Biaka leh Thangpui an unau chauh an dam tawh a. Khawngaihthlak hle mai. Thangpui lah a pasalin, a pasal a sun a. Biaka lahin a pasal, a nupui a sun ti mai la. A nupuiin a chhuahsan tawh bawk si a. Khawngaihthlak khawp mai tia kan sawi a, zainah nizan khan lumen a, vawiin hian an vui dawn a ni. Chu thuhmahruaiah kan sawi lawk a, chhiatna te hi kan chungah engtikah emaw chuan a thleng ve dawn a ni. Vawiina Sabbath School zirlai kan zir tur chu rinawmna tih a ni a. Rinawmna tih hi a ṭha ngawt mai tiraw, rinawm a tih te rinawm duh lo phian mai a. Hming ringawtah hi chuan a fuh tawk lo tur. Lalfela te hian bawng an ru a, an tih kha hmanah fiamthuin an sawi ṭhin a. Kan hming ringawt hian engmah a ni lo. Rinawmna han tih ringawt pawh hi, heti ringawt hi chuan a ṭha a ni. Mahse kan nunpui a ngai si. Genesis bung 36 chang 15 chuan, Jakoban Pathianin amah a biakna chu Bethel a vuah a, a ti a. Pathianin a inlaichinna hmun, rinawm taka Lalpa rawng a bawl zui zelna tur hmun kha Bethel a vuah ta a ni tih kan hmu a. Tin, Number bung 13, chang 6 leh chang 30, chang 32 te kan chhiar chuanin, tin hetah, Number bung 14 te, bung 26 te, bung 32 te kan chhiar chuan, Joshua leh Kaleba kha Kanan ram enthlatu zingah khan an tel ve a, 12 tir an ni a tih kan hmu a ni. Tah chuan Kaleba tih hi Kaleba tih te pawh kan lam mai thei a. Hebrai ṭawnga ui tih an sawina thumal Kaleb aṭanga lo kal a ni. Kaleba tih chu ui a, uichopa tihna ang a nih chu. Chu thumal chu Thuthlung Hlui hmun hrang hrangah hian thil ṭha lo lam sawina a ni deuh zel a. Amaherawhchu he thumal hi Bible-a tel ve ni ta lo lehkhathawn leh hla chham mi hrang hrangah pawh a lang a. Bible-a tel ve ta lo thuziak ṭhenkhatah chuan a lang a, a ti a nih chu. Hei Apocrypha tiang ziahzang ang chi kha, khatiang kha awm thluah a ni. Chungah te chuan a pu laka chhiahhlawh rinawmzia, huaisenzia leh ṭhahnemngaihzia sawina atan hman a ni tlat thung a ni. Kaleba tih kha rinawm sawinain hman a ni ve thung a ti a nih chu. Chutiang chuan Kaleba pawh hian a hming a pu zo hle a, a dam chhung zawng khan Lalpa laka rinawm tluan zak a ni a ti a. Bible an chhiar tel ve lo ho chuan rinawm an ti nih chu. Bible erawh chuan ui ang lekin a insawi ve thung a ni. A mak hle mai. Kaleba hian inthlatu dang zawng tena an ngaihdan nena inkalh hluk ngaihdan a nei chungin Israel mipuite pawhin a tihlum hial vo mah se, a rinna ang, a rilrua awm ang chu sawi chhuah a tum tlat tho va. Hei hian eng ang mi nge a nih tih a lantir a ni, a ti. Kaleba chuan helai hian tin a rawn ziak a. Heng Israel hnam hruaitu Joshua leh Kaleba te damrualpui, Samua te, Safata te, Igala te, Paltia te, Gadiel te, Gadia te, Amiel te, Sethura te, Nabia te leh Goela te kha han ngaihtuah vang vang la, an hming te hi i lo hriat ṭhan a ni em? A ni kher lo mai thei tih a ni. Khang kha enthlatu 12 zinga 10 te kha an ni a. Chung 10 hming chu kan hre reng kher lo a ni. Mahse, Joshua leh Kaleba hi kan hre rang em em a, Kaleba hi. Chu chu engvang nge ni ang kan tih chuan, ram an va enthlak khan Mosian a tirh khanin, enthlatu 10, tuna hming 10 ka chhiar tak ho kha chuan, mi lian pui pui an ni a, an lakah chuan khau ang lek kan ni a, anni pawn khau angin min hmu. Kan hneh rual a ni lo, an ti a ni. Pathian an lamah ṭang a ni tih lam kha an ngaihtuah pha lo reng reng a. Chuvang chuan Aigupta rama kir leh hial kha an duh a. Kan thi vek ang an ti a ni awm e. Mahse, Kaleba chuanin, "E khai, ni lo ve ho, i han bei ang u. Kan hneh ngei ang, Lalpa chakna ringin, Lalpa a rinawmna ti langin kan hneh ang," an ti ve ta a. Tichuan Joshua leh Kaleba chu Israel mipuite chuan lunga den hlum an tum hial a ni, a ti. A rapthlak hle mai. Nuna fapa Joshua leh Kaleban ram tiama an lut anga, midang kum 20 chin hnuai lam Aigupta aṭanga a chhuak ho hi chu an boral vek ang a ti chu Pathian. Ti lai hian kum 20 vel an ram mu tawh ni ngei tur a ni. Engvang nge an khang ho hming kha hriat reng an nih loh le? A chhan chu heng mite hi Kanan ram va enthla tura Mosian mi 12 a tirte zinga mi 10 te kha an ni a, tuna ka chhiar tak ho kha. An hming hi chu hriat reng tlak a nih ve loh avangin theihnghilh an ni zui ta nghal mai a. An rinawm ve loh vang khan Israel fate zing kha hming kha theihnghilh an ni ve ta nghal mai a ti a nih chu. Nang leh kei kohhran hruaitu lo ni ve tawh ṭhin te, lo ni mek te, lo ni leh tur te pawh kan ni ang. Mahse, nakinah chuan ṭhangthar ten kan hming rawn theihnghilh mai ang nge? E, ka pu kha chu kei lo ni ta ila. Ka tu te, ka tu chhuan ten. E, kan pu Ramenga kha chu Pathian lakah khan a rinawm khawp a, a nunah khan rinawmna a lang a ni. Min ti ang nge? A kan pu ve kha chu. A nun kha engmah a ni lo. A ho lutuk. Amah khan takna ka hmu lo. Min la ti zawk dawn em mi ang tih te kha inngaihtuah teh ang u. Kan hming hi hriat reng tlak in kan chher em? Kan dam lai hian. Hriat reng tlak lo hian kan awm ang e. Enthlatu 10 ang mai khan kan lo ni palh ang e. Anni sawi dan chuan ram tiam kha hneh theih rual lo a ni a. Chu rama chengte chu mi lian tak tak an nih avangin anni lakah chuan khau khuap ang lek chauh niin an inhmu a. An khawpui hungna kulh te pawh chu chhut chhiat rual lo nia an ngaih avangin an thinlung a tuiral zo ta a ni. Jeriko kulh an en a, an lungte chu lian pui pui mai a ni a. Amahni lah chu an naka thlah ho, mi lian pui pui an ni a. An lakah chu khau khuap ang lek kan nih. Khau ang lek ti te pawh an ziak a. Mihring te chuan khau chu kan hlau lem lo tur. Khau khuap te hi tun hma chuan naupang lai chuan kan ei ṭhin a, kan veh a, kan vaw hlum mai a, kan rawh kan ei mai ṭhin a ni. Khatiang lek kha kan ni a, khau chuan min bei ngam lo a ni. Chuvang chuan keini hneh rual a ni lo an ti a, an tuiral zo ta an ti. Heti lai hian Kanan ram chu an lak theih ngei rawn inring haw enthlatu pahnih te a upa zawk Kaleb erawh chuan chu Joshua ai khan Kaleb kha a upa tih kan zir chhuak leh ta. Kaleb chuan rinna khatin han bei thuai thuai a rawt ve thung a. Thil dik leh ṭha ni ngeia hriat chu dodaltute tamin tihluma hial vo mah se, a sawi chhuak tim chuang lo a ni. Lunga den hlum tum mah se, e, min deng hlum suh u, kan hneh ang. Lalpan min pui dawn alawm. Lalpa laka i rinawm ila, min pui ang, kan hneh ngei ngei ang, an ti a nih chu. Ti hian zawhna kan zirlai chu rawn zawt a. I thawhpui i vela awm ve tam zawk te khan i ngaihdan ang ni lo, i ngaihtuah vang vang pawha dik nia i hriat ngei kalh zawng chiah leh nghalin ngaihdan nei tlat thung si se, engtin nge i ti ang, ti a ni. Ṭha nia ka hriat si. Heti zawk hian ni se ṭha mang e aw ka ti si. Mahse, committee-na ṭha ti lo an awm chang hi awm ṭhin a ni turu. Ngaihdan an lo chang hi awm ṭhin a ni. Tum khat chu biakin sak chungchangah hian kan inhnial a, biakin sak hi chu inhnial hi awl khawp mai a. Nasa takin ka inhnial a, mahse, tawpah chuan ka ngaihdan kha a tlang ta a ni. Vawiin thleng hian dikin ka la inhria a. Ka chapona pawh a ni mai thei e. Vote kan la a, ka ngaihdan kha a tlang ta a ni, ka lawm khawp mai. A ṭha zawkin ka hriat tlat avang khan, ṭha lo zawk tur nia ka hriat kha ka dodal tlat mai. Ṭhenin min dem, mahse, ka sawi tlat mai a. Chutiang ang chi chu Kaleba pawh kha a ni a. Lalpa laka a rinawm tlat avang khan, mi 10-in kan hneh lo vang ti mahse, a kan hneh ang. Lalpan min pui dawn alawm, a ti tlat a ni. Vawiinah hian, nang leh kei hian Lalpa rinna kan nghat ngam em le? Sual neitu Setana, sual Setana te an ti a. Sual ṭan chhuaktu Setana hian, ka panna lai, i panna lai kha hmangin min rawn bei chat chat mahse, Lalpa laka rinawm tlat ila, tichuan hnehna kan chang dawn a ni. Lalpan kan zirlai kan zah tan mal min sawmsak rawh se. Amen.